Tervist, käes on 7. detsember ja te vaatate Risto Rank Farmi kanalit. Täna on esimene asi see, et lähme vutimaija, korjame ära munad, anname toidu vette, uus vesi, puhastame ära siis need sitarestid, mis on seal all, et kõigepealt teeme selle töö ära ja vaatame siis edasi. Hommikuringi juures on vutimaja kindlasti üks mu lemmikumaid kohti. Esimene asi kohe, korjame munad ära, näeme palju mune on siis tekinud selle aja jooksul, kui nad siia on saanud, on ju. Et iga päev kell 12 paiku ma korjan mune, siis ma tean, saan järgiga pidada, et mitu muna siis iga päev tuleb, et kui suur areng on olnud siis tänu sellele uuele asukohale, nii et kõigepealt korjamegi munad ära. Alustame siis kõige alt. Vaadake ilus muna see on, see on ilgi lahe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. 10 muna kõige alumise puuri vuttidelt. Tegelikult üli hästi juba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ja 9. See on 19 muna. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 30. 30 muna läheb ühte karpi. Tegin siia üks päev riiulid. Lihtsad riiulid. Saan kohe munad panna karpidega riiulisse siia. Siin on jahedam. See on esik nii nimetatud. Et riiuleid läheb vaatame vaja. 1, 2, 14, 15, 16, 17 ja 18. 48 muna kokku. Uhu, super luks, vutid on nii tublid. Et tuleb. Iga päevaga tuleb umbes 8-9 muna juurde arvuliselt. Ja praegu on tegelikult ju umbes nädal alles täis neil, mis nad on olnud siin. Et minu arust eelmiseks esmaspäevaks said nad siia kõik. Jumal lahe. Teine töö on, et valame sõitjad täis. Käis vahepeal AIT24 jälle külas, see tünn on võti sõitja täis ja on natuke veel kottides ka. Et nüüd saame hakata järge pidama ka, et palju on söödakulu tegelikult. Et tundub, et siin soojas ikkagi läheb sööta vähem, mis on alati vägev. Et seal külmas kulus toitu rohkem ja mune muidugi ei tulnud. Tavaliselt ma vaatan, et nad söövad ikkagi iga puur ühe selle kopsiku täie toitu päevas mul. Mõni natuke rohkem. Aga enam jaoks sellise kopsikuga saab hakkama. Järgmiseks on vesi. Vesi on siis ikkagi need samade pudeljootjade sees. Et neil oleks vett piisavalt kogu aeg, siis ma pean panema need hommikul ja õhtul täis. Ma käin õhtul alati üle. Vaatan, et oleks vesi olemas. Et on õhtud, kus see ei ole. Et siis muidu saab hommikuks nii otsa, et tuleb 2 korda päevas täita. Täna on teisipäevane video, aga homme ongi teisipäev, homme ma lähen Kuressaarde ostma mingit materjali, et ma saaks ehitada valmis siis tibude tulekuks koha. See tuleb ka see sama maja. See on ju hea soe maja siin. Tuleb teha väikene siukene tibude koht, sest 10 päeva pärast hakkavad juba kooruma uued tibud. Et sinna ei ole üldse enam palju aega. 10 päeva ainult ja tulevad uued vutid ja mitut erinevat liiki kohe värvivariatsiooni. Et nende jaoks hakkame ehitama mingit pruuderit, et ideaalis võiks teha mitme korrusega kuskile siia nurka. Üks see asja, kus kohe tibud lähevad, kui nad tulevad inkubaatorist. Tule,
paksud. Järgmine töö on siis väljaite plaadid. Peaksin ostma siia tõenäoliselt veekindlast vineerist õhuks, et plaadid praegu on lihtsalt siuke õhuke plastik siin. Teeb ka töö ära, aga ma arvan, et vineeriga oleks asi mugavam. Seda ma teen lihtsalt niimoodi, et läheb riiul kokku. Õmban kindlad kätte. Nii, läheb plastik kokku. Võtta, vineeriplaadiga tõenäoliselt oleks seda mugavam teha. Saaks kohe siit ühelt ära tõsta. Ja läheb vanni. Väike labides kühpel, mis ta igares on, metallist. Täna ma peangi siit möödult ka ära võtma, et ma saan homme ma nii veekindad vineeri lähen ostma, et siis see sama pruuderi jaoks, et siis ma peaksin vineeriplaadid ka ära tooma, et saab välja vahetada need ja ta läheks elu lihtsamaks ja läheb siia vahetada tagasi. Veekindla vineeriplaat on muidugi tume ja must, sugune tumedat värvi, siis ei jää sugust korraliku triipu sinna peale ka näha, jääb aga näha ei jää. See on lihtsalt sugune esteetiline küsimus puhtalt, sest tegelikult kui me juba väljaide siit ära võtame siit ruumis, siis haisu ja ammoniaagi koha pealt nagu läheb ikkagi olukord tundud paremaks. Aga ei saa pidada ühtegi lindu ega looma niimoodi, et nad ei tekitaks väljaidet, nii et see käib selle asja juurde kõik, et midagi ei ole teha. Kindlasti see töö ei sobi kõigile. Aga selle eest osadele sobib hästi. Nii, ja läheb tagasi. See plaatu siin peal, paneme siis samamoodi nagu oli. Hommikuti vutid sagivad kõvasti. Siis kui ma tulen, muidu nad ei on suht rahulikud siin. Aga kui ma tulen, siis nad sagivad, loodselt saab midagi head. Või mis iganes, et toita neil kogu aeg ees, et seda nagu ootust neil väga ei saa olla, et süüa saab. Kuigi ju see emotsioon ikka on, et see nad ju tunnevad ilusti ära see, kes neid toidab, et ju siis on põnevus, et keegi tuli ja uus toit, uus vesi. Kui keegi ütleb, et vutid söövad meeletult palju, siis tegelikult see vastab tõele sellepärast, et oma keha massi kohta nad söövadki väga palju. Ja see väljaheite kogus näitab seda väga hästi. Sellepärast, et see sit, mis siin on, on ainult kahe päeva oma. Et see on ikka päris suur kogus tegelikult. Üks väikeste lindude kohta. Et iga kahe päeva tagant, noh, mitte kahe päeva tagant, üle päeva siis põhimõtteliselt ma teen seda tööd. Puhastan need plaadid ära, ehk siis 48 tundi on see väljaide kõik siin. Et selle pärast ma tahaks ka teha seda uut vutimaja niimoodi, et need lindid hakkaksid ise liikuma siis, kui keerutada, et siis iga hommik väljaide liiuks ise õue, mis oleks üli fancy ja äge minu arust. Alumised plaadid on natuke suuremad, sellised, mis on põrandavad tegelikult. Nii, siis on need tüübid, kes on siin all. Need on need, kes hakkavad siis siniseid mune munema. Need me tõstame korraks ära.
vaadake siin. Nemad on palju väiksemad. Aga teevad ka korraliku jama juba. Aga kuiva, või selles mõttes, et ta ei ole siukene kui näed teissugune, et noored linnud. Selle plaadi ka siit. Enne kui paneme plaadid tagasi, võtame põrandarja. Pühin jäägid ära. See toidu jääk on nüüd veel nendest, mis siin põrandal on. Nendest teistest söötjatest, mis jäi. Sest ma ei ole nende plaatide alt veel põrand pühkinud niimoodi. Et uute söötjatega toidu raiskamist enam ei ole. Mis on igati hea. Ja lähevad puitud alla tagasi. Need tüübid on siin all praegu, siin puuris ei ole linde. Nii, ühesõnaga, nüüd ma käin põranda lihtsalt niimoodi tuimalt üle. Ega siin mingit kuradi... Oi, kurad ei öelda. Ega siin mingit suurt puhastus selles mõttes ei ole, et ma pühin lihtsalt põranda ära, et ma ei hakka põrandaid pesema. Tõenäoliselt vahel ikka tuleb pesta, aga igakord mitte. Pühin nagu suure sodi kokku. Sitaplaadid on sitast puhtad. Noh, puhtad. Väljaid on siin kastis. Ja... Siis nüüd näete, palju seda sitta on kahe ööpäevaga. Ei, 8 tundi. Ja muidugi tolm on alati. Et seepärast ventilatsioon ka muidugi hea võiks olla, et tolm on ikka põhiline, mis tekib lindudega. Labides ja harilaad murgada. Ja ongi kõik. Ja vutimaega ongi kõik. See tegelikult, kui ma seda ei filmi, see võtab mul aega umbes tegelikult lallasus 10 minutit. Tihti peal ma veedan siin umbes kokku 15, sest ma vaatan neid natukene aega, jälgin. Ma tean, et siin üleval puuris on üks kukk veel ja siin ka. Kuigi ei peaks olema, sest kukked jäävad ainult siia. Aga ma ei ole täpselt leidnud, kes siin kireb, et ma praegu vaatan ka. Et nendest olid kuked välja lähevad veel alumisesse puuridesse. Aga munatootlikus on super heaks läinud juba ja läheb veel paremaks, kui ma arvan, et homme on üle 50 muna. Ja järgmises nädalaks loodame, et on ikkagi 80 vaikselt juba tekkimas. Et nende puuride peal kokku võiks tulla peaaegu, et 100 muna päevas. Et see oleks üli vinge. Ja muidugi siis nii palju siis on väljaid, et 48 tunniga. Nii et nüüd lähme vaatame edasi. Ah jah, väikstele annan ka vee ja söögi ette ära ja siis lähen. Meil on olnud 2 päeva megatuul ja täna on ka megatuul. Ma filmin natuke õues ka, kui ma saan. Väga ei saa. Lähme vaata, mis see papagoi maja sisse kaada. Ma näitan teile hästi põnev asi jälle. Nüüd oleme papagoi majas sees ja minu taga siin, kui te näete, siis teemantuid. Ema on isane, meil 2 tükki, et see on üks paar. On keset talve otsustanud, et nemad teevad pesa ja ma ei tea, kas neil on seal muna, aga väga edukad nad seal istuvad kahekesi korda mööda. Et tuvidega kord juba nii on. Ma näitan teile, nad on põhimõte, et viir papagoi sööda topsi teinud pesa. Ja tuvidega niimoodi, et hauduvad mõlemad linnud emas ja isas vint mõlemad. Ja vahetavad suht tihti seda. Ma kohati isegi olen näinud, et iga 2 tunni tagant vahetuvad. Et ei tekiks teisel linnul tüdimust seal pesapäeval istumisega. Ja teine on siis seal. Majas sees küll, aga nemad on otsustanud teha keset talve jõuludeks beebid. Et järelikult neil on ikkagi piisavalt hästi siin. Et praegu pesitseda. Et on piisavalt soe ja et on toit ja kõik muu asi on ka korras. Et tingimused on head. Võt siukene nunnu üllatus minu jaoks. Ja muidugi meie see väikene idasinivõit, emane, muneb ka edukalt iga päev ühe muna. Kus see muna meil on siin? Siin ühe muna. Seal teine muna veel. Iga päev paneb ühe, et väga hästi muneb enda suuruse kohta. Ega mul täna sugust midagi õpetlikku tarka pole. Et kuna ma homme olen alles materjali ostma, siis järgmine video tõenäoliselt teeme pruudelit.
kuhu lähevad siis vutitibud, kes hakkavad koorma. Inkubaator töötab ilusti praegu, probleeme tundub, et ei ole. Vahepeal mõtsin mõõdud ära, et otsa siia alla siis see veekindla mineeri tahvlid ära. Ja võtsin ka ära pruuderi mõõdud, mis see sisse mahuks. See peaks tulema vähemalt kaks kõrge, et saaks mitu korrust erinevalt teha sinna, aga piisavalt väike, et see saaks uksest välja viia, samamoodi surra pesuriga ära pesta, et ei tohi olla liiga suur. Selle koha pealt just, et ma tahan neid vahepeal välja viia ja suvel, kevadel ja enne suurt sügis siis ka kõik ära pesta ilusti surra pesuriga. Mis tähendab ka seda, et meil on surra pesurit vaja. Me peame ikka sponsorid otsima hakkama endale, et äkki mingi uskvarna või stiil keegi tahab meid toeta surra pesuriga või millegiga. Lõpuks peab ikkagi kauplema hakkama, seda värkisin. Aga nii ongi, et täna suki lühike video. Näitan, kuidas edeneb. Järgmine kord teeme midagi kasuliku, tarviliku jälle. Otsin ka netis praegu vuti kitkumismasinat. Puhutad sebast, et kuna võtte läheb ju kogu aeg tuleb juurde ja praegu on vaja umbes 100 lindu seal puhastada, siis ma mõtlen, et kas ma hakkan ikka esiti tegema või jaksan ma enne osta masina, mis nad ära kitkub. Või siis tuleks ehitada ise, et kui palju siis tuleks soodsam, kui ma ise ehitan, kas tuleb soodsam. Ja siis ma arutan seda ka, et ma sebast ei ole ühtegi seda tapuvideot ka teinud praegu, et ma praegu kaalun tõsiselt seda, et äkki ma saan kuskilt raha kokku ja ma ostan selle sule kitkumismasina ära. Juba, sest noh, 100 lindu käsi see teha, muidugi täiesti tehtav, aga ikkagi meil tuleb lindu kogu juurde ja lõpuks see pole nii kui nii jätkusuudlik. Nii et, sellised mõtted, muna tuleb kogu juurde, on vägev ja samas teie olge tublid, likeige, sharege, jagage, järgmine video juba teeme pruuderit ja see nii kauaks teie olge tublid, enja. Tšau! Ah!